Si, awe nos tin un tasting event ku ta pone pa kumsa for di ocho or mainta te ku nuebe or awe nochi. Loke nos ke men ku tasting event ta ku tur e vendorsnan ku nos ta traha ku nan henter aña lo ta presente awe ku nan booths pa bo por haya chèns di taste loke nan ta ofresé i loke nan ta bende akiden i tambe diferente specials ku nan ta ofresé i huntu ku nos na nos klientenan. Sí, esei ta korekto, e no bèder si ta alkohòl, si ta un sòft, si ta un chips, si ta un kuki, bolo, nos tin healthy drinks, proteina, tur eseinan lo tei awe durante dia. Dus invitashon na tur hende pa pasa awe. Nos ta te ku nuebe ora awenochi, mas atardi ta bai tin DJ Sky, mi tin Gaita Flow lo ta animá awenochi, lo tin giveaways di atardi pa anochi, dus nos ta warda tur hende pa pasa akinan, kòrda Noche Buena, Pascua, Aña Nobo tur ta den porta. Bo no disidí ainda kiko bo kier usa i pone riba mesa òf pa sirbi bo bo bishitanan na kas. Pasa awe ya bo ta hasi bo tastings, diferente specials i tambe ambiente. Dus nos ta wòrdu boso te ku nuebe ora. Sí, nos tin gift cards, nos tin premio di diferente di e vendorsnan. Mi a wak ku nos tin diferente mashinnan di marka konosí, diferente asesorios ku ta bai nos lo regalá awe durante dia. Tur hende ta cordialmente invita pa pasa cerca nos akinan na Super Deli Center na Shaba. Nos tin un tasting event, ta bay tin ambiente, un photo booth pa bo keda cu un recuerdo. Esaki lo ta entre seis or cu ocho or cu bo ta akinan presente. Atrobe DJ Sky t'ey akinan, Gaita Flow pa pone ambiente, dus nos ta wara boso, nos ta habri te cu nuebe or.